Bon, ben, salut tout le monde. Un petit projet que je viens de terminer pour cuisiner dans le feu. Ici, c'est pour accrocher une bouilloire ou un chaudron à once. Ça ici, c'est mouvable d'un côté à l'autre, puis c'est ajustable à plusieurs hauteurs. En plus, ici, vous pouvez dévisser ça puis le démonter. Fait que il est démontable. Fait que avec de la grosse rod, fait que vous mettez ça directement dans le feu, vous mettez votre bois, puis vous pouvez cuisiner. Démontable, fait que c'est facilement transportable aussi si vous voulez faire du camping sauvage. Fait que petit projet terminé. Je vais faire d'autres accessoires avec. J'ai d'autres petits projets pour une grille. Fait que prochaine vidéo. Bonne journée.